matransever sa otasin min kongua. Kyl mä tean sä siskilo, et melkore tulee. Yksittä minäste tulee katsin laua. Mä mönle ikalö, Täällä on jotain, mistä käy. Joo.
Ylmitäksä syykö sen läsnä? No niin, disko valgus olemas kohe. Nüüd on laulusaatil tema tantsi. Meil on tausta tantsi olema. Aga ta ei jää peale. Jää kõik väga. Lapsele õppiseks varaka kommel. Mul on kohe võttis tantsima. Tavast räägitas, kui ütleme laps ütleme, kui niimoodi mulle kundu, et kui ütleme laps parem kui varaks, peab juba kuulema neid sõnu, et selleks on tähendane, see lastaajad läheb, ta ei ütle midagi, ta teab, ta teab, mis ta tähendavad. Sellest ongi, et väike on praegu Euroopa teebiga jõuad, aga siis kui suuremas kasvab, siis on juba. See on, ära kustuma, tundub kõige. See, süüda, koosit on, ära probleem. Ei, mul on sauna vaja. Siis ütled, just on väga probleem, we're shutting down. Meina, just on error. Hard drive damage. Ma tahan, et see inglise sõna error on käinud. Voodi pole lubatud, kas auto sinna lähedal on? Siis
voodis. Peab oma rooli kätte saada, peab Ferrari rooli puudu. No mõtle, kõne, te nöögi täits mingi 6 tundi arvete käed. Erval. Siis ta on palju uurin. Tagasi. Ta saab kettu saada, aga plikka võtab ära. Ei õppa! Ta on ma poodi kummine või? Ei roni voodisse. Ta on sõnum ka või? Ta on mõtle. Ululululululululul. Selle ei ole kuulda. Võibolla sõtt päevana. Kaatud käes. 30 kaadrit sekundi. Mitte sügaad, jah? Pane juurde natuke. 30 kaadrit sekundi. Vadi! Vadi! See on valgi. Vadi! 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 Elate vaesed ja elate kontide peale. Ei! Ei tohi puutuda. Ära prillerit maha unuta. Näed, et plikka järgi. Mul plikka teed niimoodi. Poistel järgi.